Croeso cynnes i chi'r sgwrs hwn a diolch am ymuno gyda ni. Wrth i ni drafod datblygu medrau llafar llythrennedd Cymraeg disgyblion mewn ysgolion cyfrwng Cymraeg a dwyieithog. Fy enw i di Richard Thomas a dwi'n arolygu ddefawr hydy ac yn un o swyddogion arweiniol y sector cynradd. Yma yn ymuno gyda fi yn y podlediad hwn, mae Iwan Dafydd, pennaeth Ysgol Pencae yng Nghaerdydd a Gareth Jones, pennaeth Ysgol Bontnewydd yng Ngwynedd. Felly mae'n bwysig fel rhan o'r drafodaeth yma yn bod ni yn ystyried bod yr addysgeg ychydig yn wahanol mewn ysgolion cyfrwng Cymraeg, gan fod llawer iawn o ddisgyblion yn dod o gartrefi ble nad ydy'r Gymraeg yn cael ei siarad gartref. Felly mae'r broses drochi yn rhan anatod yr addysgeg, lle mae disgyblion yn caffael iaith, yn datblygu geirfa, patrymau iaith dros amser sydd yn cefnogi nhw wedyn i ddatblygu medrau gwrando a siarad, darllen ac ysgrifennu wrth gwrs. A mi fyddwn ni fel rhan o'r drafodaeth hon yn sôn am yr hyn sydd yn gweithio'n dda, arferion effeithiol, a'r hyn sydd yn gwneud i'n anodd ar heriau sy'n wynebu staff ac arweinwyr wrth ddatblygu medrau llafar y llythrennedd Cymraeg disgyblion. Felly gychwynnwn ni gyda datblygu medrau gwrando a siarad disgyblion. Felly Iwan, sut ydych chi'n mynd ati yn eich ysgol chi i sicrhau bod disgyblion yn gwneud cynnydd cyson yn ei medrau gwrando a siarad? Diolch. Felly, yn Ysgol Pencae, da ni yn credu'n gryf bod hi'n bwysig iawn bod ni'n cynllunio'n fwriadus ar gyfer gwrando a siarad, a bod y cynllunio yna yn gydlynol o'r derbyn hyd flwyddyn 6. Ac mae'n nid rhywbeth yn y blynyddoedd cynnar yn unig ydy gwrando a siarad, ond mae'n rhywbeth sy'n parhau trwy'r ysgol i gyd. Yn ysgol ni, does ganddo ni ddim darpariaeth meithrin, felly mae plant yn dod fewn i'r dosbarth derbyn o wahanol sefydliadau. Rhai wedi dod o ysgolion cynradd eraill, Gymraeg neu Saesneg, rhai wedi dod o meithrinfeydd preifat, rhai erioed wedi bod mewn stafell ddosbarth o blaen. Felly mae'r pwyslais a wrando a siarad mor bwysig yn y cyfnod cynta yna, achos mae profiadau'r plant mor amrywiol. Felly, os ewch chi fewn i'r dosbarth derbyn ni, yn yr wythnosau cynta, dyna ydy'r prif ffocws ar beth da ni'n neud mwyaf wir. Mae yna lot o ailadrodd, lot o rhythm, lot o ganu, mae pob peth yn cyrraedd can yn ystod yr wythnosau cynta yn y derbyn, a be da ni'n sylweddol bod y plant yn codi geirfa yn eitha naturiol trwy wneud o'n hwyliog fel yna. Mae'n cychwyn hefo pethau syml, pethau bob dydd, ac wedyn wrth gwrs mae'n adeiladu wrth i'r flwyddyn fynd rhagddi. Fi'n credu un peth da ni wedi dysgu, ydy gweithio lot ono fe, ydy y ffaith gyda siarad y gwrando, mae yna siarad yn digwydd trwy dydd bob dydd does. Mae yna wrando yn digwydd trwy dydd bob dydd, ond y pwysles ar ddeall, dydy plant ddim yn mynd i afel yn ysgoliau yna, mae rhaid i ni addysgu nhw. A dyna oedd yn taith ni wir mwyn creu cynllun ysgol gyfan, lle oedden ni yn targedu wrando a siarad o'r derbyn hyd flwyddyn 6. Felly, un o'r pethau falle mwyaf dyn ni'n neud ysgol gyfan, bob dydd mae gennym ni gylch croeso, a wedyn o fewn y gylch croeso yna, mae pob plentyn yn cael cyfle i siarad bob un dydd. Ac mai iechyd a lles yw hanfod y cylch a deud y gwir, be dyn ni wedi gweld wrth wneud yn ddyddiol am gyfnod hir, ydy sut mae patrymau brawddegol plant yn datblygu, sut mae ffordd maen nhw'n gallu ymelaethu ar bwyntiau datblygu, sut mae ffordd maen nhw'n gwrando ar ei gilydd ac yn ymateb i'w gilydd di datblygu, a mae hwnna yn gydlynol o'r derbyn hyd at flwyddyn 6, a mae wedi cael effaith trawiadol iawn ar gallu yn plant ni i drafod efo'i gilydd, a'r empathi maen nhw'n dangos at ei gilydd wrth wneud gwaith trafod. Mae gennym ni gynllun llafaredd hefyd yn yr ysgol sydd yn rhedeg o'r derbyn hyd flwyddyn 6. A yn y cynllun yma, lot o strategaethau gwahanol sydd eto yn mynd yn fwy cymhleth ac yn gofyn am fwy o sgiliau siarad o gwrando sophistigedig gan y plant. A dyna lle da ni'n gweld y cynnydd yn eu datblygiad nhw, a y ffordd maen nhw'n gallu mynd ati i wneud y gwahanol weithgareddau yma, y manylion maen nhw'n defnyddio, yr eirfa maen nhw'n defnyddio, a mae'r rhan fwyaf o'n plant ni yn dod i'r ysgol heb lot o'r Gymraeg, felly ni'n gweld y cynnydd yn y Gymraeg mor amlwg trwy wneud y cynllun yma. A mae wedi bod yn rhywbeth da ni wedi bod yn datblygu llawer fel staff yn hyfforddi yn hunain ar sut i gael y gorau wahanol fathau o fedre llafaredd, ond hefyd
yn y ffordd mae plant yn magu hyder i ddefnyddio'r iaith, sydd falle'n ail iaith iddyn nhw, ond mae'n gwahanol gyda styna, gyda cwricwlwm i Gymru, beth ni wedi gweld ydy'r cynnydd ar y hyder yna yn bwydo ar draws y cwricwlwm, falle bod ni'n targedu fe mewn rhasi ffocws. Mae'r cynnydd hyder ddim mor bwysig yn dydy. Mor bwysig. Gareth, o beth tebyg yn eich ysgol chi? Yn bendant, diolch sy'n lot o stwff yna does. Mae cefndir ysgol ni chdi bach yn wahanol. Yn bon newydd, lle. Mae gyda ni feithrin, a mae gyda ni gylch cyn ysgol hefyd, felly mae'r gwybodaeth sy'n trosio fan yna reit gyson sy'n helpu yn staff ni yn yr ysgol, lle. Da ni hefyd yn ffodus o yr ardal da ni'n byw yn ni. Mae'r Gymraeg yn gry, mae o'n bwysig i'r cymuned, mae hynna'n helpu ni yn yr ysgol wrth gwrs i fod o llawn wybodol o hynny. Ond sy'n eisiau tynnu clod oddi wrth y staff chwaith sy'n gweithio yr un mor galad efo'r plant o'r cychwyn. A mae'r man cychwyn na'n debyg i chithas Iwan, da ni wedi rhoi cynllun cydlynus ni le chydig o flynyddoedd yn ôl, lle. Oedd hwnna'n yn help i'r athrawon i wneud yn saff bod gwahanol elfennau ieithyddol yn cael y sylw a bod o'n ddatblygol drwy'r ysgol. Ond hefyd, da ni wedi edrych i fewn i strategaethau penodol fel gyriant i'r gwaith ieithyddol lle a llythrenedd, ond bod y gyriant yna, beth da ni wedi benderfynu rhwng yn gilydd ydy bod o'n strategaeth sy'n canolbwyntio ar lafarydd ac yn cychwyn o'r meithrin i fyny, a mae hwnna'n cychwyn dwy'n ffrwyth yn amlwg lle. A beth da ni weld ydy balchder y plant yn hynny o beth a mi fod o'n arwain i waith ysgrifennu o safon, lle. A mae ydych chi wedi sôn am falchder fanna, y cynnydd, a dyna sy'n bwysig yn bod y disgyblion yn teimlo falchder, yn gallu defnyddio'r Gymraeg yn fwy digymell mewn gwahanol sefyllfaoedd. Ie, bos, dwi'n meddwl bod yr elfen o gynllunio manwl cydlynus ma, hwnna yn union sy'n rhoi yr hyder a wedyn i'r athrawon roed y cyfleoedd i gymhwyso wedyn mewn sefyllfaoedd mwy bwyd go iawn, trawsgwricwlaidd ac yn y blaen, heb y sgaffald na, dwi'n meddwl bod o'n pyn o heri i athrawon wedi bod dros y cyfnod. Yn enwedig wrth drio am gyfarwyddo fo'r cwricwlwm newydd a'r gwahanol gydranna, falle, ond dwi'n meddwl bod sgaffald fel yna di helpu lot. A wedyn beth chi'n cael, mae'r hyder yn cynyddu, lle. Mae'r cyfleoedd o plant i fod yn cynyddu hefyd, mae hwnna'n amlwg yn falchder y plant, da ni yn meddwl, dyna di'r effaith weddol gynnar bellach, a mae hwnna'n reit amlwg, lle. Sy'n hefyd yn treiddio, ni'n hoffi cael rheini mewn hefyd, fydda ni'n gallu ddathlu math yna lwyddiannau, wedyn mae hwnna hefyd yn rhyw agwedd da ni'n weld yn bwysig iawn, lle. A mae dathlu llwyddiannau mor bwysig hefyd, dydy? A beth am datblygu medre darllen disgyblion wedyn? Sut ydych chi'n mynd ati achos mae medre gwrando a siarad yn arwain at datblygu medre darllen y disgyblion? Sut ydych chi'n mynd ati i sicrhau dilyniant a pharhad yna i gefnogi disgyblion i wneud cynnydd yn y medre darllen? Ie, yn debyg iawn, Richard, mae gyda ni gynlluniau penodol iawn yn y blynyddoedd cynnar, lle mae yna ffocws manwl iawn yn mynd i ailadrodd, i dracio, hyd yn oed gwaith ymyrraeth i blant sydd ella ddim cweit di cyrraedd lle sy'n angen bod, lle. Ond mae'r pwyslais yna sy'n rhoi y sylfaen wedyn i bwysio ymlaen i fewn drwy'r gyfnod sylfaen mewn ffordd lle'r dysgu sylfaen, a wedyn i fewn i'r plant hynna'r ysgol, lle. Heb y sylfaen yna drwy'r cynllun ffonolegol ma, lle, sy'n galluogi ni gyrraedd y pwynt yna, sa'i ddipyn o her wedyn i gynnig y gweithgareddau trawsgwricwlaidd a fwy o gyfleoedd o ddatblygu'r medra, lle. Da ni'n gweld o'n mae'n arfer mor bwysig acw, lle. Am rhoi sylfaen cryf yn nhw i allu ddatblygu'r uwchfedran am hesach wedyn, wrth nhw fynd yn hyn, ynddi. Bendant, mae'r staff yn yr ochr dracio na, mae'r staff yn gwybod lle ma nhw, lle. Os bod angen cael ei grwpio fel ni'n deud cynt, mae fwy rhwydd i allu neud yn ynddi. Mae datblygu ymwybyddiaeth ffonolegol disgyblion yn bwysig, ond y dulliau eraill hefyd yn de. Pa strategaethau eraill ydych chi'n ddefnyddio sy'n yn eich ysgol chi i gefnogi disgyblion? Felly, o ran darllen, yn ddyddiol mae gennym ni gylch darllen, ac o fewn y cylch darllen yna wedyn, mae yna weithgareddau penodol sydd yn digwydd bob wythnos, a maen nhw'n ailadrodd o wythnos i wythnos
rhywbeth bach yn wahanol, ond yr un math o weithgar. A be dyn ni'n gweld, mae fyw i ni anghofio wneud cylch darllen, neu beidio wneud o'i dynod, ac mae plant yna mynd, ond sy'n ni wedi wneud cylch darllen, ddim wedi golli allan yr rhan yma o'r cylch. Ac maen nhw'n mwynhau o, a maen nhw'n gymaint o bleser, a mae'n testament o falle sy'n ma'n plant ni'n meddwl am darllen, achos maen nhw'n ysu i wneud i cylch darllen bob dydd. Felly o fewn y cylch darllen yna, yn gyffredinol, ond yn amrywio chydig bach gyda oed y plant. Mae yna sesiwn ddarllen unigol, lle maen nhw yn darllen y llyfr, maen nhw'n mynd adre gan amla, lle mae gen nhw bach mwy o ryddid, falle i ddewis o fewn rheswm yn y sesiwn yna. Wedyn, ac o'r darllen dros y benni hynny, heb lot o bwysau. O'r darllen, oedd dyna'r gair cywir. Wedyn, mae yna darllen grŵp ymlaen sydd dan arweiniad athro neu cynorthwydd, lle mae lefel y darllen falle ar lefel bach yn uwch, fath o bod y plant yn dysgu y sgil, a wedyn yn y darllen unigol sy'n mynd adre, mae'n fwy o ymarfer y sgiliau maen nhw wedi dysgu o fewn y darllen grŵp yna, a wedyn maen nhw bethau sillafu, lle maen nhw yn cyfuno i dealltwriaeth o ymwybyddiaeth ffynolegol nhw, fewn i weithgareddau sillafu, sydd weithiau'n cyd-fynd gyda be maen nhw wedi darllen, weithiau ddim. A wedyn mae gyda ni arfer mathemategol hefyd yn mynd mlaen, a fel arfer gêm ieithyddol sy'n datblygu geirfa neu sillafu, neu falle bod e'n mwy o ddealltwriaeth o destun. Felly mae hwnna'n digwydd bob wythnos, newidiadau bach wythnos i wythnos, ond mae plant wrth i boddau. A wedyn o fewn y sesiynau yna, mae yna sgiliau darllen yn cael ei dysgu i'r plant, yn enwedig o fewn darllen grŵp. A fanna, dyn ni'n dod ar uwchfedre fewn hefyd, ynghyd â bod hwnna'n digwydd o fewn gwersiaeth. Dyna'n debyg. Yndi mae o, ond da ni'n brwydro yn erbyn awydd plant i mynd ar ddyfeisiadau hefyd yna, i gyrraedd pwynt lle mae'r plant efo ffasiwn fwrlwm at lyfrau. Yn amlwg, mae'n ddipyn o lwyddiant sy'n swn i'n dweud, ond mae'r awydd yn greu mynd at ddyfeisiadau, dydy yma'n dydy'r plant ni, wedyn mae'n cael ei bwrlwm ar lyfr. Ydy'n anoddach denu disgyblion i ddarllen testunau Cymraeg efallai gan awduron o Gymru, tybed? Yn bendant, mae yna gyfnod yn dod yn ei taith darllen nhw, fi'n credu, yn ysgol ni, blwyddyn 3, maen nhw darllen y llyfrau Saesneg, maen nhw gymaint yn fwy o lyfrau Saesneg i gael yna, felly mae'r ysfa yna, maen nhw'n llwyddo yn un peth i ddarllen mewn iaith gwahanol, mae nhw'n bob man o'i blaenau nhw. Wedyn, mae gymaint o addysgiadau yn Gymraeg, wel, os maen nhw wedi darllen yn Saesneg, ydy'r awydd yna i ail ddarllen yn Gymraeg, ac os maen nhw'n darllen yn Gymraeg, mae'r dealltwriaeth eisoes ganddyn nhw, felly darllen geiriau yn unig yn hytrach na cael y wefr yna o ddarllen sydd ganddyn nhw. Felly, da ni'n trio gymaint o bethau yn ffurfiol ac yn anffurfiol i wneud iddyn nhw sylweddoli pan fwy dret ydy llyfrau Cymraeg. A sylweddoli, mae llyfrau Cymraeg allan at sy'n mynd ledled y byd, a maen nhw yn gallu dylanwadu hefyd, ond trio wneud i'r plant sylweddoli, neu gwasanaethau lle da ni yn dathlu'n awduron ni, ac yn sylweddoli, oeddech chi'n gwybod bod hyn wedi cael ei cyfieithu i hyn a hyn o ieithoedd. Fi'n cofio dangos pwt o ralarwdyn sy'r plant mewn iaith gwahanol, a jyst i llygad nhw, a sali malu yr un fath. Maen nhw fatha, be? Mae mewn iaith gwahanol. Ond iddyn nhw sylweddoli bod e'n mynd tu hwnt i Gymru. Ond yn sicr, mae yn anodd, a mae o yn rwystyr. Fi'n credu, dyn ni'n goffod goddiweddyd efo pob plentyn. A beth parhaus, gatho ni'r sylw, Richard, gatho ni ymweliad cyn yr mis Mai, lle. Oedd y tîm yn teimlo, bod gyda ni le i wneud mwy o godi ymwybyddiaeth o'r awduron Cymraeg. Da ni wedi edrych ar gynlluniau eto, a di trio rhoi llyfrau nofela yn erbyn gwahanol waith thematig, i drio godi'r bwrlwm ar diddordeb naturiol yna efo rhyw destun, lle. Ond yn amlwg, oedd y tîm yn teimlo bod yna gam arall yn ei fan yna. Da ni cychwyn anni'n barod, lle, ond sy'n digon teg. Ie, a mae'n cymryd amser. Ie, a mae hwnna'n bwysig dydy, bod disgyblion yn gwerthfawrogi awduron lleol, a awduron o Gymru, a bod hyn yn rhan anatod o'r diwylliant darllen ynddo. Ydych chi'n defnyddio llyfrgelloedd neu diwrnodau penodol i ddathlu darllen? Dyn ni yn dathlu diwrnodau gwahanol, felly Dwrnod Tisio Jones, mis Hydre, da ni yn dathlu pob dosbarth wedyn yn wneud gwaith ar un o destunau Tisio Jones ar lefel addas. Ond jyst fod o bod y plant yn abod enw, yn gwybod chydig bach am ei weithiau fo.
Ond mae'n anodd ydy, achos pan o'n i yn ysgol, T-Show Jones oedd yn medi, ond erbyn hyn, falle di plant ddim yn cael yr un mynediad at y llyfrau yna. Felly fi'n meddwl bod eisiau ni'n neud mwy o awduron sydd falle yn fwy cyfoes. Heb anghofio pobl fel T-Show Jones, achos mae'n bwysig bod nhw yn. Ond falle bod plant yn hun yn cael mynediad at ei waith o erbyn hyn, achos lefel y gyr na pa mor gyfoethog ydi o. Ond mae'n mor bwysig bod ni yn dathlu. Chi'n neud diwrnod drol dal, a mae'r plant yna bod i lyfrau fe i gyd. Felly, chi eisiau cael y cyfatebiaeth yna o fewn y Gymraeg. A da ni yn ymweld â llyfrgelloedd, da ni'n lwcus yn Gaerdydd, mae'n ogyn lluniau penodol, mae heriau. Ydy hwnna'n rhywbeth? Yndi. Felly, ni'n trio hyrwyddo gymaint o bethau fel yna, mwyn bod y plant yn darllen tu hwnt i'r ysgol hefyd. A fi'n credu, mynd nôl at y frwydr o ran llyfrau Cymraeg. Fi'n meddwl bod y frwydr yna'n bodoli hefo yr rhieni hefyd, a hefo ni o beth sy'n addas. Lle eisiau gael y wybodaeth. Lle os ydych chi'n cedda fyny lot o siopau llyfrau, mae wybodaeth ar gael i'r rhieni, mae hwn yn addas i blant 7 i 9 oed, lle falle dydy'r un cymorth ddim ar gael yn y Gymraeg. Felly, da ni'n trio hyrwyddo llyfrau addas o fewn ystod oed a deithio nhw, ewch i'r llyfrgell fan, chwiliwch am y llyfrau yma a triwch nhw gyda'ch plant a wneud lot o restre i rhieni mwyn goddiweddyd hynna. Alla bod hwnna'n rhywbeth neges genedlaethol i gefnogi rieni ymhellach a rhoi canllaw iddyn nhw at y llyfrau Cymraeg, fel bod nhw'n gwybod pa lyfrau sy'n addas i gam datblygiad i plant nhw hunain felly bod hwnna'n neges pwysig hefyd. Lle ydych chi wedi sôn am y pwysigrwydd cynllunio a bod dilyniant effarhad a bod disgyblion datblygu medrau'n adeiladol dros amser, pan dyn ni'n sôn am fedrau gwrando a siarad a darllen. Ydy'r un peth yn wir wrth datblygu mae cefnogi disgyblion ei ddatblygu medrau sgwennu? Yn bendant, a dyna yn y bon lle mae o'n anelu teg at i gyd mewn ffordd lle. Mae'n ni'n cyffwrdd gynt ar rhywbeth godol i ni yn gynnar yn nghyfnod yn ysgol Bonewydd lle. O'n i sbio ar hynny, wel byddwn ni'n gallu neud. Ac o'r pwynt yna, nath y gynllunio ddod i fewn, y gynllunio ieithyddol. Ond ar ben hynny, wedyn edrych ar strategaeth i yrru'r gwaith i creu bach o fwrlwm ynddo fo hefyd. A mae'r strategaeth yna yn canolbwyntio ar lawaredd, godi'r hyder, rhoi modela penodol, swyddoli bod plant, chydig o blant gyda ni yn di-Gymraeg, yn llawer, ond mae hynna'n chosi her hefyd wrth gwrs efo'r trosi, a mae'r gynllun yma'n helpu nhwtha, unrhyw blentyn sef o bach o rwystra, bod o'n anghenio yn rhyw fath, helpu nhw'n fawr iawn, a'r gebechgyn weithiau sydd llai creadigol, llai ddychymig weithiau, os o'n i'n un o hynna hefyd, lle maen nhw yn cael fwy o hyder a fwy o fwrlwm yn y strategaeth yma, lle. Dyna ni bod wrthus o 2 flynedd efo'r ddau beth yna wrth ochr i'w gilydd. Mae wedi bod yn flaenoriaeth dalgylchol hefyd, felly da ni wedi gallu buddsoddi mewn hyfforddiant allanol, a bob amser efo un llygad ar ddatblygu'r proffesiynol staff hefyd, lle, yn cyd-fynd efo, o ran cydlynwyr, yr maes yn benodol lle ar yr gwybodaeth na i wedi gyfon y cwricwlwm newydd lle bod nhw'n bach yn ddieder ond bod mae'r elfenna'r y fath mae'n datblygiad iaith i fod wrth gwrs yn dydi. Wedyn, da ni di elwa'n fawr o hynny, da chi'n gweld yr math yna strategaeth yn cymryd i le, mae o weledol yn y dosbarthiadau yn y blaen a braf gadw all llywodraethwyr pan mae'n gael ni weld math yna beth, ond yn y bon be sy'n wych ydy bod mae blentyn eistedd lawr neu grŵp o'n nhw ac yn edrych ar dasg oer enghraifft. Oes mae yna gama yn y canol sy'n cynnwys y gwaith afar trwma a wedyn mae'r gwaith tasg boeth yna wedyn a maen nhw'n dwytha chi pa mor falch maen nhw o'r cynnydd yna, da chi weld o, da chi fod yn yr swm par safon lle. So math yna beth, Richard, da ni wedi bod yn weithio ar, nid yn unig yn fewnol ond yn dalgylchol hefyd lle. Hwna'n swnio'n gyffroes iawn, a pha mor bwysig ydi modelu a datblygu y medrau dros gyfnod fel bod nhw'n gallu magu'r hyder i gymhwyso hynny wedyn. Yr un peth gyda'r disgyblion ieuengaf sy'n yn eich ysgol chi, sydd ydych chi'n mynd ati i gefnogi disgyblion i wneud marciau mawr a datblygu'r hyder iddyn nhw gyfathrebu ar bapur. Rai bod y plant yn barod i ysgrifennu a o ran beth da ni'n cynllunio chbo mewn cychwyn, fath chi dweud marciau mawr, a wedyn da ni'n gweithio lawr wedyn ni bod nhw yn gallu wneud bach mwy ffurfiau a brawddegau. Felly mae gyd o gweld lle mae'r plant. Mae'n cychwyn efo plant ienga,
pan mae plant yn barod, nawn ni ddechrau sgwennu efo nhw. Ond dyn nhw ddim i gyd falle yn dechrau sgwennu yr un pryd. Mae gennym ni gynllun fel chi sy'n gynnol pam be oedd yn gret o'r cwricwlwm i Gymru de, oedd bod chi'n gallu creu'r cynlluniau chynnen. So be wnaethon ni oedd edrych ar be oedd yn sgiliau allweddol ni drwy'r ysgol i gyd, erbyn diwedd gwahanol gyfnodau yn yr ysgol, be oedden ni'n gobeithio bydden nhw di caffael, a wedyn bod hwnna'n adeiladu o ddosbarth i ddosbarth. Felly, yn y derbyn, mae gyda ni'n uchelgais o be da ni eisiau bod nhw'n gallu neud, rhan fwyaf o'r blant, a wedyn da ni yn anelu i gyrraedd hwnna, a wedyn mae'n adeiladol wedyn i flwyddyn 1 i flwyddyn 2, tan bod nhw'n blwyddyn 6 yn sgwennu tudalennau, achos falle yn drafodiadol o fewn addysg, oedd y pwysau yna ar sgwennu'n wythnosol, a tho'n bythefnosol, ac wedyn oedd o bron yn fwrn, achos dyna be oedd, o fewn wythnos, dyna be oedd yr uchelgais, bod ni'n cael y sgwennu estynedig yn y llyfr. Lle falle, heb bod ni wedi tynnu y ffocws oddi ar sgwennu'n gyfan gwbl, bod o ddim i gyd am sgwennu ffurf. Felly, o ran yn gwersi iaith ni, dyn ni ddim yn rhedeg ebyn hyn o ddillinyd Gwener, achos bod ni eisiau mwy o'r meysydd yn cael ei wneud, achos o'n i'n teimlo bod na gormod o iaith, felly ddim digon o dyniaethau yn ymlaen. Felly, dyn ni'n ei gwersi ffocws o ddillinydd ddydd iau yn ysgol ni, a dyn ni wedi arafu'r broses, felly o fewn hanner tymor, un testyn mawr, fatha genre, dyn ni'n disgwyl nhw'n sgwennu dan saith a wedyn, yn dros saith maen nhw'n neud un yn y Gymraeg ac un yn Saesneg. Felly mae lot llai o sgwennu ffurfiau hir, ond mae lot mwy o sgwennu o fewn cyd-destun. Felly mae'r cymhwyso yna yn digwydd lot mwy naturiol. O fewn yn cynllunio wedyn ni o'r dyllunydd dydd iau, achos bod gen ni fwy o amser, mae yna fwy o ffocws yn mynd ar y llyfaredd, a bod ni'n cael mwy o wersi llyfaredd o fewn be bynnag ydy'r cyd-destun. Mae yna fwy o ffocws yn mynd ar y darllen, a bod ni'n defnyddio medre darllen mwyn deall beth sy'n neud sgwennu da, ac wedyn mae'r gramadeg, mae'r atal nodi, da ni'n gallu dyfnhau y dealltwriaeth ail ymweld, gweld faint o amser mae plant angen i ddysgu, yn hytrach yn meddwl, chi'n cael hanner awr i ddallt y rheol yma, a wedyn da ni'n disgwyl gweld o hyd. Yn y llyfrau, mae gen i llyfrau pencampweithiau pencau sydd hefo sgwennu estynedig yn fe. Mae llai yn hynna o lawer, ond mae dymder beth da ni'n cael gymaint yn well, achos bod nhw wedi cael y modeli, a bod ni wir wedi gallu trafod gyda nhw beth sy'n ddisgwyliedig. A wedyn, mae hwnna yn naturiol wedyn, achos o fewn yn cyd-destun ni ar meysydd dysgu a phrofiad, ni'n trio dod ar annibyniaeth fewn, a da ni'n gweld yn naturiol, achos bod y plant fwy hyderus, maen nhw'n defnyddio'r medre o fewn, pan maen nhw'n cael dewis y llais y plentyn ar annibyniaeth yn arwain, maen nhw'n dewis sgwennu erthygle, maen nhw'n dewis wneud podcast, achos bod nhw'n hyderus, achos bod ni wedi rhoi gymaint o amser iddyn nhw allu mireinio'r ffurf. Felly, bod ni wedi arafu, mae dyfnder a cynnydd yn sicr yna. A mae'r cynllun yma'n helpu ni wybod beth sy'n bwysig o fewn yr ystod oed er mwyn cyrraedd yr uchel. Mae'r cynllunio bwriadus na dydy i gefnogi disgyblion i wneud cynnydd yn adeiladol dros amser yn holl bwysig, a wedyn mae'r balchder yna wedyn dydy yn cyfrannu at pob metr, bod yn gwrando, siarad, darllen neu sgwennu, maen nhw gyd yn cefnogi gilydd a'r balchder yna wedyn, a bod nhw'n cyflawni gwaith o ansawdd, llai o swmp o waith efallai, o bod y swmp hwnna o ansawdd gwell ynda. A pam o'n i'n newid, oedd hwnna'n rhywbeth, o'n i'n ystyried, yda ni'n mynd i golli safon fa mach, bod ni'n ei llai ohono fo. A oedd y llygad, wnaethon ni'n tynnu'n llygad o ddiar hynna, achos meddwl, o'n i'n isio diriwiad yn ei safon enw, ond o'n i ddim wedi gweld hynna. Mae'n diddorol, ti'n codi'r pwynt efo'r swmp a sawl, faint o ffurfiau yn cael ei bwysau, dweud. Ti'n mynd llawer yn ôl, o thrawn yn teimlo'r pwysau yna bendant. Ond wrth i ddod ar gynlluniau newydd, mae mewn ar strategaethau yma, sgyrsiau mewnol oedden ni'n gael yn gynnar, a wedyn yn ddolgylchol yn fuan wedyn oedd poeni de, ynglyn â, fi gynno fi ddim 4 neu 5 neu 6 erbyn hyn, lle fi gynno fi mond 1 neu 2 o'r a gorau mynd rhai holi a siarad am y beth, a mae yna ffyrdd, di ffeindio ffyrdd gwahanol rownd hynny, achos unwaith ti'n cael gwaith o safon a brand ymder iddo fo yn y strategaethau tu ôl i ffurf penodol, mae'r sgil yna wedyn dydy, pan mae'r plant yna wedyn ail ymweld neu yn creu
rhyw fath o ffurf gwahanol mewn cyd-destun gwahanol. Ella bod yr ffurf di gael ei ddysgu mewn gwersi ieithyddol, ond mae'r gwybodaeth gyda nhw'n ei llyfrau, yn ei penna, i ail-greu hwnna wedyn yn annibynnol, de. So dyna lle ni'n dechrau, ni'n dechrau gweld ffrwyth hynny, lle. Ond dydy o'n hawdd, ond dyna lle mae'n mynd yn y bon, ond heb gael yr sylfaen na. Mae'n gofyn lot i gael y gwaith annibynnol na wedyn, de. A chi'n goffo newid meddylfryd. O'n bendant, ie. Deall. Mae'n broses, dydy. Yndi. A ddawn ni nôl at y meddylfryd neu mewn munud pan dyn ni'n sôn am arweinyddiaeth a sicrhau gysondeb yn yr addysgu hefyd. Ond ydych chi wedi sôn am y cynllunio bwriadus neu sut ydych chi'n darparu cyfleoedd wedyn i'r disgyblion gymhwyso i medrau mewn profiadau go iawn, profiadau cyfannol. Gareth, sut ydych chi'n cyflawni hynny yn eich ysgol chi? Ia, diolch Richard. Mae gyda ni broses eto, lle wnaethon ni edrych eto ar ôl ni wneud rhyw weithgred ar farnu ac yn y blaen, y gweld cyfle i edrych ar y cwricwlwm newydd yn ei gyfanrwydd chydig o flynyddoedd nôl, lle. A edrych ar y datganiadau, be oedd y posibiliadau ac yn y blaen. Ond oedd yn awyddus i gael rhyw fath o broses gynllunio lle bod o'n cwmpasu'r gofynion, lle, yr cwricwlwm yn ei gyfanrwydd. Dyna lle nathon ni ddechrau arni, lle nath ni edrych tu allan i fyri ar ysgol, ar sawl beth, a trio pigo, neu drio bethau gwahanol i greu be oedden ni angen mewn ffordd, chos o'na waith i digwydd, ond o'na gyfle i fynd i gyfeiriad penodol. Then gafon ni hwnna'n i le, a rhyw gyfnod wedyn o drio ar hwn mewn ffordd, lle. A o'na sawl enghraifft di dod chwarae teg i athrawon, lle yn trio gorau glas, a lle mae'r sgiliau ma'n cael i datblygu, a maen nhw'n cael cyfle i freinio ac yn y blaen lle mewn cyd-destun, ond gafon ni giplin yn yr arolwg cyn yn mis Mai, lle falch o sôn yn mwydyn 3, lle o Miss Jones di cael proses yma at ei gilydd, a prosiect ar y siocled oedd o. Gret, a prosiect lle oedden nhw di mynd i fewn i fusnas lleol, lle bywyd gwaith math o beth, a di gwahodd yr person i mewn i'r ysgol, di cael mynd yna i weld, a oedd yr gymwyso sgiliau ma'n cychwyn y fanna yn gwrando, sgiliau gwrando, a holi ac yn y blaen lle, a holi am marchnata'n iawn a be oedd y beth ac a gweld yr un pryd. A trio cyfuno'r deuddeg egwyddor yn y broses lle ar ymgysylltu cryma'r cychwyn y themau a ennyn diddordeb, nid yn unig o plant, ond yr teuluodd hefyd, y math yna o beth lle. Ond nath i lwyddo mynd ymlaen wedyn i gael sawl profiad lle oedden nhw'n nid y brand oedden nhw mewn gwaith grŵp, cry, yn pennu mini prawf i hunan, a be arall gafon nhw'n neud, mi eisiau methu byd allan, yma doma, a bethau gwahanol creu sgript a cyflwyno'r holl beth, neu hysbyseb yn ddigidol a falle, a yna gymaint o gyfleoedd datblygu llythrenedd yn yr uned yna, dych chi bod, dyna'r math o beth oedden ni di weithio ar. Pwrpas mor amlwg iddyn nhw wedyn, ynddi? Dyma pam ni'n neud. Yn union, oedden nhw'n cael blasu gwahanol fatha siocled lle a creu brand nhw ac oedden nhw eisiau creu enw oedden nhw'n cael ei greu iddyn nhw ar y diwedd, ac oedden nhw'n rhieni cael blasu hwnna ar y diwedd. Oedden nhw'n dod o lot o sgiliau profiadau at gilydd mewn un uned. A profiad cyfoethog, lle mae disgyblion yn gweld bydd y gwerth yn go iawn, a bod nhw'n cyswlltyd gwaith. Yn union, a mae hynny mor bwysig gyda dyn, na bod nhw'n cyflawni gweithgaredd ynysig, ond o'n nhw'n gweld yn y cyd-destun yna doedd bod nhw'n werth, a bod y medrau'n cefnogi gilydd, bod nhw i chafbwynt a cyfanwaith yn deillio hwnna hefyd. Mae hwnna'n swnio yn gyffroes iawn ac yn llawn heiddiant o giplin fos ni'n dweud. Oedd o'n gyffroes iawn, chwarae teg. Wrth gwrs, a pam dyn ni'n meddwl am cwricwlwm Gymru a meysydd dysgu a phrofiad, Siwan, sut ydych chi'n mynd ati i sicrhau bod y disgyblion yn cael y profiadau hyn a bod nhw'n datblygu medre o fewn y profiadau cyfoethog hyn? Wel, mae profiadau yn neud, yn rhoi pwrpas iddyn nhw, a mae'n rhoi'r ysfad na iddyn nhw gwblhau prosiect o bob bynnag fath. Felly, dyn ni wedi defnyddio lot o gwmnïau drama. Felly, dydych bod ni'n dechrau prosiect, felly bydde cwmni drama yn do fewn a felly perfformio. Dydych bod nhw'n beth hanesyddol, bydde nhw'n perfformio drama iddyn nhw, a dim bydde plant yn defnyddio'r wybodaeth yna i rannu llais nhw o ran be bydde nhw'n hoffi dysgu, ond hefyd wedyn yn efelychu falle rhannau'r drama ac yn defnyddio fe yn ei gwaith. Un profiad gafodd yn plant yn ei llynedd oedd gweithio gyda dramodydd i gyd ysgrifennu sgript ar bwnc penodol, ond ar bwnc hanesyddol oedd o. A wedyn,
dath o fewn, oedd o wedi gwneud rhan o sgriptio flaen llaw, wedyn oedd nhw'n ychwanegu at yn sgil be o'n nhw wedi dysgu, a wedyn o'n nhw'n cael perfformio fe, a nhw'n perfformio fe i ddosbarth arall. Sy'n ni bendant o cael rhieni fewn tro nesa, ond oedd y bach o brosiect yna. Ond oedd jyst y balchder y plant a ffordd oedd nhw wrth i bodde, jyst yn rhannu gwybodaeth ond trwy ddrama. Oedd o wir yn wych i weld. Mae'n o ran yn haddysgeg ni a ffordd da ni'n addysgu'r 6 maes. Mae yna 2 elfen wir i sut da ni'n addysgu, felly mae gennym ni dasga ffocws sydd yn edrych ar gynnydd o fewn sgil penodol. Wedyn mae gennym ni agwedd da ni'n galw'n amdani'n annibynnol sydd yn bwydo i hannibyniaeth nhw. Felly mae yna gnewyllun o syniad iddyn nhw a maen nhw'n cael mynd a dangos i personoliaeth nhw yn y ffordd maen nhw'n cyflwyno'r gwaith ac yn cyflwyno i gwybodaeth a chymhwyso i sgiliau. A be da ni wedi sylwi ydy pa mor naturiol maen nhw'n defnyddio i sgiliau llythrennedd o fewn y prosiectau yna. A un prosiect sy'n dod i'w meddwl yn syth, o'n nhw'n edrych ar dwf yr iaith Gymraeg yn blwyddyn 56, a wedyn o'n nhw'n gwneud prosiect ar S4C, a datblygiad S4C. A wedyn dyma'r plant, na gyd o'n nhw'n goffo wneud wir, o'n eisiau nhw gyflwyno'r hanes. Wedyn oedd gen i podcast oedd yn cyflwyno'r hanes, a plant just yn caderio fo ac yn rhannu'r gwybodaeth yn holi i gilydd. Oedd gen i rhaid i wneud animeiddiad, ond yn trosleisio fe. Felly chi'r elfen digidol na a llythrennedd just yn daldwylo mor naturiol, plentyn yn sgwennu adroddiad papur newydd. So oedd neb di arwain nhw i wneud efo hyn. Yn y gorffennol, bydd lot o blant wedi dewis bydden nhw. Fi'n gwneud llun, fi'n gwneud poster. Lle mae be maen nhw'n wneud gymaint yn fwy gyfoethog nawr, ac yn dangos gymaint yn fwy o ddealltwriaeth. A maen nhw just yn plethu y sgiliau yma mor naturiol ac mor eofn, achos bod gynnw'r hyder yna i wneud, achos bod o yn mynd ar draws. Ydy hynna herwydd y cynllunio datblygol bod wedi cael y profiad, wedi cael y sgil? Bendant. Sy'n cael llogi nhw i ddewis mewn ffordd, ia? Am hyder ganddyn nhw, lle dyn nhw ddim yn dibynnu ar yr arweiniad na, achos bod wedi cael ei wneud mewn ffordd cydlynol. Nhw dda, fi'n gwybod beth nes i, nes i hyn o blaen, fedra i wneud hwn yn fama, a dwi'n gwybod, achos bod ni moyn nhw ddeall a pherchnogi rhywbeth, chi'n gallu gweld i personoliaeth nhw yn glir yn be maen nhw'n dewis wneud a sut maen nhw'n dewis gyflwyno, ond hefyd y balchder yna o fod fatha, fi sydd wedi cynllunio hwn, fi sydd wedi meddwl sut i'n neud o. Dyn nhw'n ti deitha fi wneud hyn, fi sydd wedi meddwl mae hwn yn mynd i weithio, ac wedyn, maen nhw eisiau dangos, chi'n cedda fewn, maen nhw'n fatha, ti wedi weld hwnna'n, o ti'n gwybod hwn, a chi'n fatha... Y bwrwm, de. Bendant, a maen nhw eisiau dysgu, chi'n cedda fewn, mae amser chwarae, a maen nhw dal eisiau gorffen y clip, maen nhw'n dweud y cyfan. Hynny yw, maen nhw'n awchus, dydyn, a maen nhw ddim golli, achos maen nhw wedi perchnogi dysgu hunain yn da, a mae hwnna mor bwysig. Ond falle gyda ni, be o'n i arfer gweld oedd yn gwaith iaith ni, oedd o i safon gret. Falle oedd gwaith cyd-destun ddim cweit i'r un safon, achos oedd o'n cael ei wneud yn gyflym, oedd o just, oedd ddim yr un pwyslais, lle erbyn hyn ni'n gweld, achos bod i'n medrych llythrennedd nhw, maen nhw'n teimlo'n gadarn ynddyn nhw, maen nhw'n gallu dangos dealltwriaeth nhw ar draws, a hyder, a bod mae o'n plethu lot mwy naturiol. Felly rhoi y profiadau yna iddyn nhw, beth all maen nhw'n gwneud? Ni'n bod yn cymryd rhan mewn cystadlaethau digidol. Mae plant ni'n licio pethau digidol, a ni'n gwneud rhyw cystadleuaeth Lego, maen nhw wedi gwneud cystadleuaeth AI. Deallusrwydd artificial, ie. Hwnna. A rhan, mae cystadlaethau mae'n gret, achos rhan mawr ohono fo ydy gallu cyflwyno be maen nhw wedi wneud. A ni'n gweld nhw jyst yn sefyll o blaen panel o feirniad, jyst yn fodlon, ond yn siarad am bob math o bethau. A da ni mor reidrwydd wedi goffo dysgu hwnna iddyn nhw, achos bod y sgiliau craidd na ganddyn nhw. Profiadau a sgiliau craidd yn ymwneud bwysig, a dwi'n meddwl yn y dyfodol agos, bod yn bwysig bod ni'n cyfleidio deallusrwydd artificial mae'n dydi, gefnogi'r addysgu a dysgu, dydi. Ond i sicrhau cysondeb yn yr addysgu, ydych chi wedi sôn am arferion hynod effeithiol yn eich ysgolion. Sut ydych chi'n mynd ati i sicrhau cysondeb yn yr addysgu, bod yr arferion yma yn gyson drwy draw ar dilyniant a pharhad mae ni wedi sôn amdano fo, yn cefnogi disgyblion yn ystod eu cyfnod yn yr ysgol gynradd ac y tu hwnt, wrth gwrs. Sut ydych chi'n mynd ati? Be di'ch prosesau monitro gwerthuso chi efallai? Wrth gwrs yn deillio o waith merfarniadau yn y blaen, lle. Chod wrth lunio heini,
trio'n gorau glas i gael llais rhanddiad i fewn i'r gama. A mae hwnna'n helpu lot. Dwi'n falch iawn acw bod pobl yn mwy na fodlon rhannu syniadau gan y blaen, a da ni'n llwyddo i gael mwyafrif o bethau i fewn i bethau felly mae'r gwaith yn gyrraedd. Mae o'n rhywbeth reit braf i gyflwyno a'i daclo. Ond byddwn ni sôn am gysondeb drwy rhai o'r cynlluniau mae da ni'n sôn amdan heddiw. Mae'r elfen gydweithio'n gry. Da ni wedi llwyddo i gael hyfforddiant allanol i'r prosiect llythrenedd mae gyda ni. A bod o'n ddalgylchol wedyn oedd hynna'n sesiynau torfol unwaith wyth y flwyddyn. Bod gyda ni sesiynau wedyn dalgylchol bob rhyw anna'r tymor lle oedd o'n rhoi cyfla i athrawn at y gilydd. Teimlo oedden ni bod na ddim cyfla ar un pwynt. Oedden ni newydd i greu hynny, felly oedden nhw'n gallu cymharu, sgwrsio, dod i wylod ambell i her ac yn y blaen, a'r rhyfentro'r un math o bethau oedd bob yn boeni amdan. Ydyn oedd o'n fwy rhwydd dod dros yr math yna rwystra'n fuan a ymd yn ôl i allu holi'r arbenigrau ac yn y blaen oedd yn cydweithio fan ni. Ond gyda ffocws yn y blaenoriaeth yma dros 2 blynedd oedd datblygu'r cydlynwyr wrth gwrs a'i gallu nhw wedyn i siarad efo bobl allanol am ei gwaith a'i gliro'r cama. Mae'n beth braf iawn bod y mewn sefyllfa fel yna ond bod nhw'n wedyn y rhan o unrhyw weith monitro gyda blaen, ond diwylliant sy'n bersonol trio greu, dim ar her reis uchel, achos mae'n newidiadau mawr yn digwydd, ond bod y bygythiad ddim. A dwi'n meddwl bod hynny, gobeithio bod ni'n trio cael yr balans yna, so ni'n gobeithio sa staff yn deud hynny, bod hynny wedyn yn creu digon o gyfle i drafod a bod yn agorad a beidio bod o'n codi os mae'r rwystr does. Mae'n rwystr yn codi a mae'n pethau. Dyn ni'n weithredu, dyn ni'n llwyddiannus bob tro. Mae hynny'n iawn, dyn ni'n rhoi cynnig anais i bwysig a dysgu o profiadau yn enda. Beth am dysgu proffesiynol sy'n siwan y gefnogi athrawon i addysgu medre yma i gefnogi disgyblion? Sut ydych chi'n mynd ati i sicrhau a dysgu proffesiynol neu staff? Yn debyg iawn i be nes ti ddweud o ran y cydweithio yna i greu cynllun ar y cyd. Felly, hefo ni wnaethon ni gyd greu yn cynllunni, pawb yn cymryd rhan ac yn cydweithio ar ddwrnod hyfforddiant mesoedd. A hwnna'n golygu bod pob un aelod o staff, un yn deall be oedd y nod, ond 2 wedi cael eu llais nhw yn rhan ohono fe, achos os mae llais nhw yna, maen nhw lot mwy awyddus. Hanner o frwydr ydy. Ynddi, bendant. Wedyn, y math o bethau dyn ni'n neud, yn y blynyddoedd diwetha, mae hwn yn gweithio yn dda i ni. Felly, mae llythrenedd yn cynllun datblygu ni yn gyson, achos yn bos ydych chi'n gweld yr un peth, ond ydych chi'n datblygu un peth, a falle bod chi angen edrych wedyn o'r beth arall. A dio ddim yn dod i ben, a dio byth yn berffaith am na ddatblygiadau o hyd. Felly mae yna'n gyson. A falle ni hefyd mewn cyfnod lle da ni'n ail ddatblygu'n timau meysydd dysgu a phrofiad. Falle lle oedd gynnu ni gydlynwyr, falle oedd bod y cwricwlwm yn dod fewn, di colli'r ôl bach. Felly bod ni angen ail o sefydlu hynna. Felly da ni yn ei chanol hi ar y funud o ran hynna. Ond mae'n gret, chyn nhw'n cydweithio lot efo'r clwstwr hefo ni, a da ni wedi bod yn gweithio fel clwstwr ar ddatblygu cysondeb ar lefel clwstwr yn y meysydd dysgu a phrofiad. Ddim yn golygu bod pawb yn neud yn ei fath, ond bod dealltwriaeth pawb yn debyg o ran beth yw y nod erbyn bod y plant yn cyrraedd blwyddyn 7. A wedyn bod nhw'n dod nôl ar rheadru hynna yn ysgol, ym Mhancau. A wedyn beth da ni wedi wneud, a mae'n gweithio yn gret. Pam chi eisiau just newid sydyn, felly be mae'n arweinwyr ni wedi dechrau wneud o'n, ydy nhw'n wneud cyfarfod staff, rhoi syniadau a rhannu strategaethau, wedyn da ni'n gadael un staff ni fynd i arbrofi, a dyn ni'n rhoi y syniad iddyn nhw, cymrwch risg, ella eitho'n wrong, ella nhw'ch chi'n licio fo, ella nhw'ch chi ffeindio ffordd gwell. A wedyn maen nhw'n cael rhyw ddyddiad lle maen nhw'n dod nôl i gyfarfod staff, a nhw sy'n arwain, a maen nhw gyd yn rhannu be maen nhw wedi bod yn neud yn dosbarthiadau. Sut falle bod rhywun ym mlwyddyn 1 a rhywun ym mlwyddyn 5 wedi defnyddio'r un strategaeth, neu yr un weithgaredd ond ar lefel gwbl wahanol. A mae'n mor braf just gweld sut mae o'n datblygu a'r cysondeb na'r continuum na ar hyd yr ysgol. Ond eto, i llais nhw ydy a nhw sy'n addysgu i gilydd. Mae yna ymchwil anffurfiol yn rhan ohono fe, yn anatod, ond maen nhw'n gwybod na'r disgwyliad ydy, da ni'n neud hyn i gyd hefo'n gilydd. A mae yna le i ddeu beth sy'n gweithio, beth sydd ddim, ond
mae rhaid i ni gyd drio, felly mwyn sicrhau y cysondeb na. Ond bob tymor, mae plant yn neud tasg lle does am lot o arweiniad mae'n cael ei wneud just ymarferion sydyn o ddechrau drilio, really. A wedyn maen nhw'n sgwennu. Mae'n debyg iawn o dymor i dymor. Fi'n mynd gwrs na dechrau nid y waith a diweddu nid y waith chi'n neud. Lle, dyn ni'n cweit fel a dyn ni'n neud un bob tymor. A wedyn, dyn ni wedi creu rhyw fath o portfolio cymedroli mewnol. Wir. Bod o ddim fel cymedroli. Wedi pwysau cymedroli ddim yn efo. Ond be dyn ni'n neud i edrych yn efo fel staff, a dyn ni ddasbu o'r plentyn yma, plentyn 50 a 25 ar y gofrestr, so weithiau chi'n lwcus, so weithiau, bydde chi'n meddwl, ddim y plentyn yma, fyswn ni di isio dangos, ond mae'n gret o'ch mae cynnydd yng ngwaith bob un plentyn, a mae'r drafodaeth mae staff yn deud, a ffordd maen nhw'n dathlu cynnydd i gilydd, yn gret, ond hefyd, maen nhw'n palchder yng nghynydd y plant, ond ni'n gallu gweld y continuum yna eto. Felly mae gweithgareddau fel yna, lle maen nhw gyd yn cydweithio. A fi'n credu bod hwnna mor bwysig hefo'r cwricwlwm newydd, achos mae'n cwricwlwm mor iawn o'n i bai bod y cydweithio yna yn digwydd, a mae rai bod o'n continuum. A trwy'r cydweithio yna, mae hwnna'n cefnogi chi i oresgyn heriau? Beth ydy'r heriau yma sy'n ychwynebu chi fel arweinwyr, ysgolion a staff? Beth ydy'r heriau wrth addysgu a llafar a llythrennedd? Beth sy'n anodd? Mae yna ddipyn o bethau yn haer, oedden ni'n sôn gynt, da ni'n isfodus acw efo'r iaith Gymraeg, lle. Dim tynnu wrth y gwaith calad mae'r staff yn neud o gwbl, lle. Ond mae gynnon ni blant yn dod i fewn o Loegr hefyd, bod ni'n ysgol pentref, mae yna blant yn dod o'r dref cyfagos ac yn y blaen, lle. Wedyn mae iaith gwahanol ac yn y blaen, so mae yna waith angen digwydd, a mae yn digwydd, lle. Mae yna bod math o heriau tu hwnt i hynny hefyd, pan da ni'n sôn am ddatblygiad proffesiynol, da ni'n sôn am gyllido, y profiadau yma ac yn y blaen, lle dydy hwnna mor hawdd ag oedd o, beth ni'n sôn am gynt efo gael cyfleoedd i athrawon, y clwstr at y gilydd. Mae hwnna'n digwydd, mae hwnna'n cymryd cyfnod nos fawth, de. So, dydy'r gos dim fewn yn rili, trio manteisio'r math yna bethau i leddfu diffyg gallu dderbrydiau, a neu saff bod y cyfleoedd dal yna, lle. Math yna beth rili sydd yn codi a ti'n ffeindio ffordd o'i gwmpas, i neu saff bod yna gynnydd dal i fod yn y blynedd. Ni'n cytuno. A diffyg hyder, weithiau. Os ydych chi'n ieithydd ac yn deall datblygiad iaith, ydych chi wrth eich bodd yndach. Ond falle os ydych chi ddim, a ddim falle o reidrydd yn gweld sut mae iaith plentyn yn datblygu'n gydlynol, mae'n eitha her a mae'n gallu bod yn eitha brawychus. A falle, mae lot o staff yn cychwyn yn mynd, sneb o roi, di dysgu fi, sut ti ddysgu plentyn, sut ti ddarllen. A o'n i bai bod hwnna'n gywir, mae'n effeithio bob dim yn y cwricwlwm yn dydi, ac yn arafu llif y cynnydd. Felly, sy'n ni'n deud hyder a sy'n ni wrth y modd yn gweld bod yna'n fwy o ffocws yn mynd ar hyfforddi darpar athrawon cynnar yn ei gyrfa ar sut, methodoleg iaith a sut i ddatblygu sgiliau ieithyddol plant. Achos os ydych chi'n hyderus yn neud o, wedyn mae plant yn gweld hynna. Mae'r hyfyd yn dod a credigrwydd gyda'r athrawon a'r plant, mae ffordd rhyfach i sôn fel yna, efo hyder gan y blaen, lle. Gan feddwl bod y ddau, da ni wedi sôn dipyn am gynllunio cydlynol gan y blaen. Mewn ffordd, dyna pam be oedd yr ysymeg tu ôl, mewn ffordd i sicrhau bod athrawon yn teimlo mor gyffyrddus yn bosib, i dynnu'r pwysau meddwl a poen na. Yr un fath efo'r cwricwlwm yr ddau beth mewn ffordd, lle. Oedden ni sôn cynt am broses gyda ni acw i dynnu'r pwysau na o drio ffitio'r cydrannau me gyd i mewn. A weithiau sy'n gallu bod yn sporadic, lle mae'r broses yn gallu ogi fod yn bwrpasol. Sy'n neb yn erbyn y cydrannau, mae'n gyfleoedd mawr yna yn bob man. Os ti'n cael nhw at y gilydd, oedd yr enghraifft yn sôn gynt, mae'n nadwy o greu wedyn, de. Ond os ti'n gallu tynnu'r poen meddwl na i ffwr,
Pendan. Dwi'n meddwl bod hwnna'n bell iawn, de. A dwi'n meddwl bod hwnna'n neges genedlaethol yn deillio'r drafodaeth yma. Mae hwnna'n neges genedlaethol, dwi'n meddwl, sydd angen i ni i gyd i wynebu a sicrhau bod y deallusrwydd gan bob aelod o staff o fethodoleg iaith mwyn cefnogi disgyblion. Felly grynhoi'r drafodaeth yma, de, beth ydy'r un neges neu un syniad hoffech chi'r gwrandawyr i gymryd gyda nhw a'i hefelychu yn eu hysgolion nhw efallai? Beth ydy'r un brif neges dych chi am yn gadael ni gyda fo os gwelwch yn dda? O ochr strategol, mae eisiau bod cynllun cydlynydd mewn lle, a mae eisiau bod chi'n gwybod sut mae datblygiad iaith yn edrych fewn ysgol. Ond o ran cariad at y pwnc a brwdfrydedd y plant, mae eisiau profiadau a mae eisiau bod ni jyst yn dathlu i iaith nhw a profiadau maen nhw'n cael o fewn y iaith a bod ni'n hyrwyddo fo trwy ddidraw yn bob dim maen nhw'n neud. Pwerus iawn, diolch Siwan, Gareth, i gloi. Di ateb fi'n rhy, felly wrth di ateb dif, dwi'n onest. Ond, fel o'n i'n deud teiliad yn gynt, just edrych ar yr ochr cydlynus o'r ddatblygiad iaith, yr fath efo'r cwricwlwm, yr fath, i dynnu'r poen meddwl i ffwrdd, achos dyna lle dwi'n teimlo mae'n thrawon ni ar ei gorau, a fel a dwi'n teimlo dyliau sefyllfa nhw fod, lle, a drwy felly wneud rhywbeth o fan yna i helpu i wneud o, lle. A dyna lle mae'r profiadau fwy cyfoethog yn dod wedyn pan mae rhywun yn hapus i meddwl bod yr holl cydrannau yma yn ei lle a bod nhw'n gysilw yn lle bod nhw'n poeni am hynny. Bendigedig. Diolch y galon i chi'ch dau. Diolch Siwan, diolch Gareth am eich cyfraniadau. Maen nhw wedi bod yn fuddiol tu hwnt a mae wedi bod yn drafodaeth hynod fuddiol a gobeithio bod chi hefyd wrandawyr yn gallu manteisio o'r negesu am pwysig hyn wrth gefnogi disgyblion i ddatblygu medrau llafar y llythrennedd Cymraeg hefyd wrth gwrs. Cofiwch bod ne wybodaeth ac adroddiadau thematig ar yn gwefan ni yn Estyn, caffael iaith a trochi iaith er enghraifft yn ogystal a'r podlediadau ehangach o dan y thema sgwrs. Felly diolch o galon i chi am wrando phob dymuniad da i chi yn eich ysgolion.